Und habe die Ehre zu Let's Play San Andreas. Jetzt muss ich erst mal schauen, wo mer waren. Is schon e Zeit lang her, wie ich aufgenommen hab. Ach so, wir waren in Las Venturas unterwegs. Wir haben uns da ein Hotelzimmer gekauft. Okay, gut. Ja, zuletzt hab ich ja viel Gothic 2 aufgenommen, damit ich das mal vorantreiben kann. Weil ich doch das gerne mal abschließen tät, weil wir da schon sehr lang dran sitzen. Und danach is auf jeden Fall GTA mal dran, dass wir das auch mal abschließen. Zudem hab ich ja bei Gothic jetzt die Folgen erhöht, es kommen ja Doppelfolgen außer. Zumindest is das der Plan, und zwar jeden Tag sollen da Doppelfolgen kommen. So, was machen wir denn jetzt? Jetzt haben wir... Da auf der Karte is irgend so ein Diamant drauf. Ich könnt da mal was zum Fahren brauchen. Gut, dann werden wir mal. Fahren wir zu den Diamanten nochmal. Was gibt's denn bei dem? Der was da drin hat. Bei Caligulas Casino. Leave me alone! Ja, das hat sein müssen. Da können wir uns wieder ein Haus kaufen, oder wie? Oder Zimmer, wie auch immer. Oder, fällt mir grad ein, wir könnten da wieder zum Flugplatz schauen. Schauen wir mal zum Flugplatz, da gibt's eine neue Mission. Bin ja gespannt, was uns wieder erwartet. Ich hoffe mal, nicht wieder irgendwas, was furchtbar lästig ist. Da können wir Rennen fahren. Wollen wir Rennen fahren? Es sei denn, wir kommen da nicht rein, ne? Doch. Also drin sind wir. Ich schau mal nach, was da gibt, ne? Ach so, da haben wir wieder mehrere, ne? 17 Kilometer Länge. Alter, das is voll lang. Das geht durch zwei Städte. Mit dem Auto oder wie? Also das geht ja übers Meer auch um. Chopper Checkpoint. Ich glaub, dass wir da fliegen müssen, oder? Wollen wir mal die auswählen? Ach ja. Fliegen auch noch. Um Gottes Willen, da unten. Also ich glaub, das haben wir schon festgestellt, dass ich nicht das Flugass bin. Da haben wir ja schon einige katastrophale Sachen abgeliefert, um Gottes Willen. Also mit Fliegen hab ich's auf jeden Fall nicht so. Da bin ich echt ganz schlimm. Jetzt wieder nach links. Wo denn das? Oh oh, wir haben grad fünf Sterne gekriegt. Weil wir wahrscheinlich über das Militärgebiet gekommen sind. Jetzt sind wir mal gleich tot. Ja, wie dreht den um? Alter. treib ich den? Ich glaab, ich hab's schon erwähnt, oder? Dass ich fliegen kann. Gut, jetzt hammer auf jeden Fall dran können. Das wird mich gleich dort zerlegen, wenn ich da durchflieg. Und ich glaab, die fünf Sterne kriegen mer aa nimmer so leicht los. Und Gesellschaft hammer aa, das is ganz gut. Zwei sogar. Das is doch schön. Bumm, geht's einmal weg. Oh oh. Ja, FBI und alles Mögliche is da unten. Die sind schon ganz heiß auf uns. So, jetzt müssen wir in die Richtung. Ja, ich bin grad am Überlegen, wie wir das am besten hinkriegen da. Deswegen kann ich ja gar nicht so viel erzählen grad. Ach, jetzt wieder in eine andere Richtung. Muss ja wieder umdrehen. Gut, den haben wir erreicht. Life isn't about money or your job. It's about having good friends. Also die 17 Kilometer Strecke, die flieg ich auf jeden Fall nicht. Also das ist ja der absolute Horror. The name cologne stems from the Roman Empress Agrippina, who sleep with anyone. I know. I did. I'll sleep with you too. So, es geht zumindest einmal gradaus. Bluche Cologne. Get your sperm swimming. Oh oh. Er lässt sich gar nicht mehr so gut steuern. Ich glaub, wir stürzen ab. Ja, ich glaub, das lassen wir nochmal nei, oder? Das ist schon wieder... Das ist ja schon wieder ganz gut losgegangen. Also wir kommen ja im Grunde gar nicht vorwärts, ne, im Let's Play. Also die Mission mach ich nimmer, also das ist ja furchtbar. Zudem wollten wir ja sowieso zum Flugplatz. Wir haben uns schon wieder ablenken lassen. So, jetzt brauchen wir eine Karre. Nehmen wir die da, weil es grad da steht. So, du schleichst einmal. Also Flugmissionen mach ich jetzt freiwillig nimmer. Also das ist eine Katastrophe, weil ich Fliegen überhaupt nicht kann. Aber ich glaub, wir kriegen noch irgendwelche Hauptmissionen. Kriegen wir noch, wo wir fliegen müssen. Das kann dann natürlich auch wieder lustig werden. So, pass auf, jetzt fahre mer irgendwie do ummi. Oder vielleicht aa net. Damit mer irgendwie zum Flugplatz kommen. Vielleicht sollt mer do ummi fahre. Und es kommt noch e Mission, da kann ich mich noch gut erinnern an die. Die wird noch richtig knifflig. Ich weiß allerdings net, wie's heißt. Auf jeden Fall müssen mer da irgendwie, ja, ich glaub, in e fliegendes Flugzeug irgendwie eispringen oder neifliegen und dann umsteigen, irgendwie so. Also es ist e ganz sehr lästige Mission. Und auf die hab ich jetzt schon gar keinen Bock mehr. Aber das sehen mer ja, wann die kommt. So, also da haben mer unsern Flugplatz. Und da kann mer eigentlich aa gleich speichern. Weil man weiß ja, wie chaotisch das immer bei uns zugeht. Siehst das? Dann können mer nämlich gleich da wieder anfangen. Falls irgendwas schief geht.